Waigua ndakwira u mutumia wa murefi. Ndiakwira mama murefi. Aima wika. Ona kile ki ne pregnancy. Ni muritu. Ndamwira we mutumia uyu we. Tondu no utanite murefi against me. Murefi ajaragirio reke wenda. Wari haranio. He? Handu hokene no mutumia wa murefi umuri kura murefi. Janio niki. Mundu utanite my son against me. We don't you no legikire. Ndorire pregnancy ndikire haha. Gwekira kindu urundire kindu netuge no ni pregnancy. Ogwa. Ogwa. Damura we I turn this baby against you. I turn the baby against you. Wa muruma. Tiko muruma. Wa Edu. Tathikiriria. Oria tanite my son against me. Ngaigwa ruo na nda turn the baby yake against her. Sigo se kwaitire itheru. I turn the baby against her. Kigure tiri. Utotha urukagia muruguori. Handu hokene ri ena mutumia ane guciara mwana ida akinjiare. Okorukira guciarwo ri. Handu hokene ri ni waji kuma ko blame ndoiruo rwa mwana. Wa Edu ndoiruo rwa mwana. Ni imagine mutumia aimete from nati kava mutumia muthaka. Wa mbere mutumia sini musoni. Wa kere ni nyarukonda. Wa gatatu ndari sipu. Wa kana ti muthomu no. Atiriri ni murefi endire. Niki amwe niki. Ucio thina wake. Nikukorogeo. Iwe nikukorogera ngorogeire. Wena okay gorogera. Kogo we muharainga mukisu. In fact ona kaba ari wongehikia mwiri tusi. Na ukura siku cia bata. Siku nyingi guteithia. Nduhitagia. Na nduhitagia ni kwa gukiriria. Na nduhitagia ni guthiuthukania miciene. Wina mucio waku ni uremetwo niguo tigana miciene. Wena karamu na karathi. Na muthenya umwe ri ni ukandirikana we. Uko na karamu na license. License yakwa ya. Wandike kimenyithie kiu giothe utware radio nyumere ni gitagia. At least ukiigweke uri we gutarana. Wandike news. Ndorete license yakwa ya. Nini ndwaritagia gari? Nyua ta mwanaume uthi wetha indo ciaku. Ndukandirikana. Ndukajorote. Usijaribu. No kuona kinya ona indo kuma kiroko ihana ndungiheria wetha-ini. Ndungiheria njuke. Wewe wahikirie nie njeheria. Nikuka kuheria. Of course. Kareo hau. Ukahaha ona no wazi. No kuma na girathi ici haha. Waje ndo kuma na girathi. Kila mtu anaweza fanya kazi kwa hii nyumba. Ona dojo wewe. Nguonio horwe. Ni ukumenyera ni wokuhata. Ani wewe. Okuruta wira omake. Wewe ikaro gukugetomba nyumba ngima. Utajua mimi ni nani. Nani no gwethuna haha. Na njoe thimu kutake. Haya. Ani. Ale. Ale wangu usiye kufuli na njogo. Noka. Uma go kwena mshege. Kwena kinya mshege. Ni ndo nyuma ko ndakonyerwo mugunda ici. Ona wako tumuhana murefi. Haya, na niki atana njeterera. Uma ni ihenya. Toikaranga haha wana goranjira uria kuhana. Arauga atia ma. Ona kindo enda ndimuherekeria. Ki? Ni wira. Mana ndukimuhe mawoi. Tu raja ndimwethere kawira handu ngiruta. Ndamwira atiri ona ngumurite ka cyangwa ndire jumbe ndo hakorange. Riu uko kumweka no ahote ndaigua ndamenya ndakakenda riaka. Asa, radio na kahoka na kumenya kindu tuma muhetu. Ukiwirigeragia maundu ni ndamundu professional. Riu ndamwe ni kumwethera kawira no najira mutumia sawa. Najira ni mutu. Tigaiteru. Ucio akiri ngai. Atagena muno. Atagena nyorokete riu agitenderete. Ni guthirirwo ni stress. No riu njira atiri. Ndenda nyina amenye. Atiri ona ndafati amenye. Ni athamire murefi tondu uyu. Kani kwita monaga. Ni mathamire. Mathamire. Haya magikara marikara ku. Riu nda aja marikara ri. Kani to kule kari kane ka tauni kena guko ngako. Ni uthiaga ni ndani yana. Na beji gesi. Ndaba ndio hapa. Umani gwikatia. Niki. Ucio ni mwanongi. Riuri. Tareke wambe unyite ciugo ici my dear. Ngai niwe uheanaga ciana. Wehe mwana wokite nake guku thi no. Na kaya heaga kioyaga. No. Ukorie Ngai kana umurute mahitia niwe uyi o gitumi o giothe. Wanyitana. Ningi mwana ti kuga ati riu tondu
acio nĩ mahu